Уӕ райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон дӕр та бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уӕ райсом уа хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ. Аныхас кӕндзыстӕм пайда ӕмӕ цымыдисаг чи сты, ахӕм хабӕрттыл. Уӕдӕ райдайӕм. Абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц Олимпаг хъӕзтыты бон. Тыхгӕнӕг ын тых нӕ кодта. Кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕмтӕ Ирыстоны зӕххыл дӕр дзӕвгар схъомыл. Зӕгъӕм, Хъаныхъуаты Бола. Йӕ бӕрзӕнд хӕццӕ кодта 225 сантиметрмӕ. Уӕдӕ уӕнгдыхӕй дӕр тынг хъаруджын уыдис. Фыдыбӕсты Стыр хӕсты фӕстӕ Советон Цӕдис йӕ къӕхтыл хъӕддыхдӕр куы слӕууыд, уӕд ногӕй райдыдта Олимпаг хъӕзтыты архайын. Мельбурджы 1949 азы нӕ бӕстӕйы спортсментӕ дыккаг хатт фӕлвӕрстой сӕхи дунеон хъӕзтыты. Ӕмӕ дзы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты фесгуыхт фыццаг ирыстойнаг Хъуылаты Барис. Уый фӕстӕ Бестауты Албег, стӕй райхъуыст Андиаты Сосланы намысджын ном дӕр. Цыппар хатты нымад ӕрцыд дунейы чемпионыл, дыууӕ хатты та Олимпаг хъӕзтыты призерыл. Ис нӕм ахӕм номдзыд спортсментӕ, куыд Фадзайты Арсен, Хӕдарцаты Махарбег, Хӕбӕлаты Лери. Уӕдӕй абонмӕ Олимпаг хъӕзтыты ирӕттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фӕндзай авд майданӕй, уыдонӕй дыууӕ дыууын сыгъзӕринтӕ. Цы ис кӕронбӕттӕны зӕгъын? Абон нӕ сӕйраг хӕс у размӕ кӕсын ӕмӕ курдиатджын кӕстӕрты разӕнгард кӕнын спортмӕ, цӕмӕй удуӕлдайӕ уарзой сӕ дӕсныйад, сӕ алы фӕлварӕнмӕ дӕр цӕхӕркалгӕ цӕстӕй куыд кӕсой, афтӕ. Спортимӕ ӕмхиц чи у, уыдон та бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Нӕ республикӕйы цы курдиатджын фӕсивӕд ис, уыдонӕн ныртӕккӕ сӕрмагонд иугонд ахуыртӕ цӕуы аивӕдты лицейы. Ӕмӕ куыд кусынц семӕ, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ абоны уазӕг. Дӕ райсом хорз, Хъазыбег! Кӕй райсом хорзӕхтӕ уӕд! Цымыдисаг проекты архайӕг дӕ ӕмӕ ма нын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ радзур. Сусӕгдзинӕдтӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы уаздиссагӕй, фӕлӕ нын у проект нӕ республикӕйы проектмӕ гӕсгӕ дӕсныдзинад кӕмӕн и, цы сывӕллӕттӕ, уыдонимӕ архайӕм. Дзырд уыдис афтӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны ис курдиатджын сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, хъӕутӕй нӕ, уыдоны се ппӕт дӕр хъуамӕ мах ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сын, зӕгъӕм, кӕмдӕр урочытӕ, кӕмдӕр цыдӕр зонындзинӕдтӕ хъуамӕ бацамонӕм. Уымӕн ӕмӕ куыстмӕ куыд уый зоныс, алкӕмӕн нӕй фадат ахӕм цӕмӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцӕуа ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуыр кӕна. Ис алы районты дӕр скъолатӕ, музыкалон скъолатӕ, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ уым. Фӕлӕ ма ис ахӕм сывӕллӕттӕ, йӕ уавӕртӕм, фадатмӕ гӕсгӕ кӕмӕн нӕй ацӕуӕн уыцы, зӕгъӕм, горӕтмӕ, районы. ӕмӕ ахуыр кӕнын дард хъӕуты чи цӕры, уыдон. Стӕй ма ис сывӕллӕттӕ ахӕм йӕхи мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕн ис цыдӕр дӕсныдзинад, курдиат ӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йын нӕ раргом и. Мӕ бирӕ цыдӕр Ӕмӕ йын ацы проекты мидӕг хъуамӕ сымах раргом кӕнат? Мах ӕй раргом кӕнӕм, уыди нӕм уымӕй размӕ дӕр ма цыдыстӕм проектмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕвзӕрстам сывӕллӕтты алы хъӕутӕй ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ кӕмӕ ис курдиат, кӕмӕ ис цыдӕр хорз хабӕрттӕ, хорздзинад, уыдонимӕ се ппӕтимӕ дӕр хъуамӕ мах сӕ равзарӕм ӕмӕ кусӕм семӕ. Йер нын вӕййы афӕдз цыппар хатты мӕнӕ каникултӕ куы вӕййы сывӕллӕттӕн, уӕд уыцы рӕстӕг ӕрцӕуынц ӕмӕ уӕд лицейы мах кусӕм семӕ. Мӕ зӕгъыс, хъӕутӕй ӕрцӕуынц ӕмӕ кӕм баззайынц ӕхсӕв? Хъӕутӕй ӕрцӕуынц ӕмӕ мӕнӕ санаторий Осети чи у, уым баззайынц, уым цӕрынц. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ис ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм, кӕцытӕ уже ахуыр кӕнынц махмӕ аивӕдты лицейы ӕвзӕрст ӕрцыдысты ӕмӕ куыд зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ афтӕ сӕ равзӕрстам ӕмӕ махмӕ ахуыр кӕнынц. Адонимӕ дӕр кусӕм, фылдӕр дӕсныдзинад кӕмӕй ӕмӕ курдиатджындӕр чи сты, уыдонимӕ кусӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр уыдонӕн дӕр ис ахӕм фадат, цӕмӕй махмӕ ахуыр кӕной, уый тыххӕй. Ӕнӕуи та цавӕр хатдзӕгтӕ скодта дыккаг аз цӕуы проектмӕ? Хатдзӕгтӕ скодтам ахӕм, ӕмӕ йӕ уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сусӕгдзинад нӕу, хъӕуты цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕй уыдон сты курдиатджындӕр. Иннӕ хабар ма уый у, ӕмӕ сын нӕй фадат, куыд ӕй загътон раздӕр, ахуыр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ нӕй сӕм скъола, музыкалон скъолатӕ, ис ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ аивадмӕ хӕстӕг ӕмхиц чи нӕу, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мах куы фӕцӕуӕм, ӕвзӕрст нын куы фӕцӕуы, уӕд уыцы сывӕллӕтты мах сбӕрӕг кӕнӕм. Ме фӕзӕгъӕм сӕ ныййарджытӕн дӕр фӕзӕгъӕм, ай уымӕн диссаджы курдиатджын сывӕллон уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ йӕм ис курдиат, ӕмӕ йӕ хъуамӕ раргом кӕнӕм дарддӕр йемӕ куыст цӕуа, се ппӕтимӕ дӕр хъуамӕ куыст цӕуа. Афтӕ нӕу, мӕнӕ хай диссаджы цагъд кӕны ӕмӕ йӕм цыдӕр дӕсныдзинад ис, ӕмӕ хиоимӕ кусӕм нӕ ис ӕппындӕр аивадимӕ чи нӕма базонгӕ и, ахӕм сывӕллӕттӕ. Хъазыбег, куыд дӕм кӕсы, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы мадзал? Мӕнмӕ кӕсы, тынг цӕуы, фӕлӕ уымӕй уӕлдай мӕхӕдӕг дӕр мӕ бон у зӕгъын, ӕргом сывӕллӕттӕ сӕхи ӕвдисынц, раргом кӕнынц ноджы фылдӕр, уымӕн ӕмӕ сын цыдӕр, зӕгъӕм, Ома кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр? Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр уый дӕр гыццыл хъуыддаг нӕу, уымӕн ӕмӕ кӕсынц кӕрӕдзимӕ, цыдӕр иуӕй райсы, иннӕ иннӕмӕй райсы, ӕмӕ сын дзы иунӕхъӕн цыдӕр алымбыд рауайы. Стод уымӕй уӕлдай ма йӕ сын цымыдис сӕм цӕмӕ кӕсы, мах ӕртӕккӕ ӕрхонӕм ӕмӕ сын фембӕлдтӕ скӕнӕм ахӕм адӕмимӕ. Айфыццаг нӕм уыдис Махъоты Ацӕмӕз, композитор Дзера Дзлиаты, уый дӕр. Ӕмӕ семӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас кодтой, сӕ аивадимӕ дих кодтой, цыдӕр сывӕллӕттӕ сӕхицӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ райстой. Еры уыдонӕй уӕлдай ма айфыццаг нӕм ӕрцыдысты Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, Мариинский театры прима-балерина Бетъырбухы Юлия Махалина. Еры дӕр куыста сывӕллӕттимӕ, мастер-класстӕ уыди ӕмӕ сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонимӕ дӕр, уыимӕ дӕр райстой сӕхицӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ дарддӕр. Цымыдисаг ныхас сын рауад, ӕвӕццӕгӕн. Тынг цымыдисаг ныхас, о. Стӕй ма нӕм уыдис Татьяна Мищенко ӕмӕ Виктор Елизаров. Уыдон та сты, уыдон дӕр Бетъырбухӕй аивӕдты лицейы ахуыргӕнджытӕ. Емӕ уыдонимӕ дӕр уыди фембӕлд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ Хъазбег, уӕ мадзалы сӕйраг хӕс у курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын ахӕм уавӕртӕ саразын, цӕмӕй сӕ курдиат раргом кӕной, нӕ? О, бынтон растӕй зӕгъдзынӕн, сывӕллӕттӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ, уыдонимӕ цӕуы куыст, цӕмӕй се ргом раздӕхой фылдӕр аивадмӕ, уымӕн ӕмӕ Ерой тынг хорз хъуыддаг у. Абоны бон махӕн ахӕм фадат куы уаид се ппӕтӕн дӕр, ӕмӕ се ргом куы раздахиккой аивадмӕ, уӕд уый бынтон хорз уаид. Емӕ ӕз мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн афтӕ, уыдонимӕ дӕр куыст цӕй тыххӕй цӕуы, цӕмӕй ссарӕм, цӕуылнӕ нын хъуамӕ уа ӕртӕккӕ Ирыстоны иу Валерий Гергиевмӕ, цӕуылнӕ нын хъуамӕ уа Черчесты Станислав, цӕуылнӕ нын хъуамӕ уа Сохиты Тугъан. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ууыл хъуамӕ куыст цӕуа ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр уа фадат, цӕмӕй ахуыр кӕной, цӕмӕй зонындзинӕдтӕ исой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй рабӕрӕг уыдзысты. Сымахӕн та бузныг, ахӕм вазыгджын хъуыддагыл кӕй архайут ӕмӕ уӕ фӕндтӕ иуылдӕр уӕ къухы бафтӕнт. Бузныг. Ацы бон ма Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц адӕмон музыкалон уадынгӕрзты бон. Сӕ сӕргъы лӕууы балалайкӕ. Фӕлӕ Ирыстоны та сты хъисын ӕмӕ далафӕндыр. Ацы рагон уадынгӕрзтыл чи цӕгъды, уыдоны нымӕц гыццыл у. Фӕлӕ сты стыр курдиаты хицӕуттӕ. Афтӕ нӕ фыдӕлты уадынгӕрзтӕ ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзы Деметы Зауырбег дӕр. Уый аивады сусӕгдзинӕдтӕ амоны кӕстӕртӕн дӕр. Дӕ райсом хорз! Райсом хорз уӕд. Зауыр, ацы хатт нӕм иунӕгӕй не рбацыдтӕ, фӕлӕ демӕ ӕрбакодтай дӕ ахуырдзауты. Мӕ ма нӕ базонгӕ кӕсемӕ. Мӕргъиты Азӕмӕт ӕмӕ Шанайты Сюзаннӕ. Азӕмӕт ӕмӕ Сюзаннӕ, уӕ къухы цыдӕр цымыдисаг инструменттӕ ис, мӕ ма нын уыдон тыххӕй лӕмбынӕгдӕр радзурут. Цы инструменти дӕ къухтӕ, Азӕмӕт? Талафӕндыр. Дӕуӕн та, Сюзаннӕ? Мӕнӕн дӕр талафӕндыр. Ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстат ахӕм инструменттыл цӕгъдын? Цӕмӕн сӕ бауарзтат? Хӕмӕтӕн хорз уыд, маджы нӕ фыдӕлтӕ сагътой ахӕмтыл. Уыдӕттӕ уын иудӕр Зауыр радзырдта? О. Зауыр, дӕ хӕсыл цӕмӕ банымадтай сывӕллӕтты сахуыр кӕнын адӕмон музыкалон инструменттыл цӕгъдын? Мӕн Азӕмӕт куыд загъта, ӕз дӕр афтӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ фыдӕлтӕ сагътой нӕ зарджытӕ, ирон зарджытӕ, рагон шахтӕтӕ, рӕсугъд шахтӕтӕ, симд, хонгӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр сахуыр ирон музыкалон инструменттыл цӕмӕй сыл сӕгъдой, цӕмӕй исой уырдыгӕй сӕ хорзӕй чыздӕриддӕр уый хъайтартыл зарджытӕ, шахтӕтӕ ирон симд, симдыл минӕстӕ сӕ мӕ куыннӕ хъуамӕ зоной сӕгъдӕн симды сагъд. Цӕмӕй сын тых дӕтта. Ӕмӕ сӕ кӕм ахуыр кӕныс цӕгъдын? Торская школайы сахуыр кӕнын. Алы къуыри дӕр дӕм цӕуынц? Каникулты рӕстӕг дӕр дӕм фӕцӕуынц? Каникулты дӕр мӕм ӕрбацӕуынц. Уым куы вӕййын, уӕд мӕм фӕдзурынц мӕ ӕрбацӕуын. Ирын ахуыр, ирын каникултӕ сты, мӕ мӕм разурынц, мӕ мӕм ӕрбацӕуынц, арӕх мӕм ӕрбацӕуынц. Зарбег, дӕуӕн та чи бауарзын кодта ацы инструменттӕ? Ирынмӕ гӕсгӕ ирон адӕймаг йӕ хӕс у, цӕмӕй сахуыра ирон музыкалон инструменттӕ сӕгъдын, зарын, ирон зарджытӕ, хъайтартыл зарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ дӕр хъуамӕ фӕцӕуой ахӕм рӕсугъд зарджытӕ, шахтӕтӕ, рӕсугъд шахтӕтӕ. Ӕмӕ нын дӕр фехъуыстон сӕ, мӕ зӕрдӕмӕ сдысты мӕ бафӕндыди, цӕмӕй сыл сахуыр уон. Мӕ хъуыды уыдис ӕвчагол иу музыкалон инструментыл сахуыр Стӕй иннӕтӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕстысты, аразын дӕр сӕ райдыдтон, фыццаг сӕгъдын райдыдтон, стӕй та аразын цавӕргай. Аразгӕ дӕр кӕныс? О, аразгӕ. Сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕныс аразын? О, сывӕллӕтты дӕр ахуыр кӕнын аразын, уый тыххӕй мӕ йӕм йӕ къухӕвӕрдыл куы уӕд ын ӕввахсдӕр уыди фӕндыр. Азӕмӕты ма Сюзаннӕйы карӕнты дӕр ахуыр кӕныс инструменттӕ аразын? Цавӕр инструменттӕ ма цӕгъдут ӕмӕ аразут дала фӕндыр? Хъисын фӕндыртӕ, дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ, нымӕуыл ӕфсӕртӕ. Сомбонтон фӕнды уадындз, лалом уадындз. Иууылдӕр сыл цӕмӕй сахуырӕм, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст инструменттыл ахуыр кӕнын дӕ хӕс нӕу, фӕлӕ ма сывӕллӕтты бирӕ кӕй уарзыс, уый тыххӕй дӕр дын уайы афтӕ хорз. Сывӕллӕтты дӕр йын сывӕллоны куы нӕ хъуамӕ уарзай. Стӕй нӕ хӕс у, цӕмӕй сызонӕм, уый нӕ кӕстӕртӕн дӕттӕм, цӕмӕй ма фесӕфа, хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр кӕна. Сымах дӕр уӕ ахуыргӕнӕджы бирӕ уарзут? Азӕмӕт, ды цас рӕстӕгмӕ сахуыр дӕ дала фӕндырыл цӕгъдын? Ӕртӕмӕймӕ. Ӕмӕ дзы нотӕтӕ зонын дӕр хъӕуы? Сюзаннӕ, ды та? Ӕз сахуыр дӕн иу ӕз иу ӕртӕмӕймӕ. Зын дын уыди, Сюзаннӕ? Ну, афтӕ фыццагӕй мын дзы нӕ фӕлӕ стӕй куы йыл сахуыр дӕн ӕдыжы. Ӕнцондӕр. Уӕдӕ ма нын исты иу гыццыл ацӕгъдут. Диссаг уын рауад, мӕн дӕр бафӕндыд сахуыр кӕнын. Зарбег, сахуыр мӕ кӕндзынӕ? О да, о да. Соимӕ тӕрсгӕ. Ацы ӕрыгон музыкантты ӕнгуылдзтӕм кӕсгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сын тынг бауарзын кодта инструменттӕ ӕмӕ нӕ ферох уыдзысты нӕ фыдӕлты рагон инструменттӕ иннӕ фӕлтӕртӕм. Ода нӕ хӕссуй ӕмӕ мо ферох уй, ӕмӕ сӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕнӕм, ма сӕ барӕсугъддӕр кӕнӕм. Шахтытӕ дӕр, фӕндыртӕ дӕр. Ма сӕ нӕ кӕстӕртӕм афтӕмӕй радтам. Бузныг уӕдӕ, кӕй нӕм суазӕг кодтат не студимӕ. Уӕ фӕндтӕ дӕр къухы бафтӕнт. Бузныг сымахӕн дӕр. Зӕрдӕ худт. Уӕдӕ та нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг сымахӕн, немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.